mesa donde está el estandarte nuestro de nuestra cofradía, y al año que viene, 3 semanas antes de la celebración de Semana Santa, aquí va a ocurrir que tenemos el encuentro intercomarcal. O sea, vendrán unas 15 bandas entre tambores, bombos y cornetas, y la verdad es que se necesita dinerillo. Entonces tenemos allí el puesto para que compréis un poco rifa. La rifa vale la papeleta 3 euros, pero lo que es la rifa estará valorado, ¿qué digo yo? O más, ahí, no le voy a poner precio, pero o más. Entonces sí que agradeceríamos que pasarais. Tenemos pulseras, tenemos merchandising de la cofradía.